Karbi aron mate cho-arkli chophejo aron kekroi atum an Arkoi niphai pho arni Karbi Anglong angkangpi along seta Rongker karkli arni pu hokponsi prekjam havar along mesen pen Rongker karkli asai dengpon. Karbi Anglong angkangpi ke-ongdung arongsopi rongso along Rongker karklipon ason thakthaksi pini Arkoi niphai pho arni Langhin MAC constituency keparlo Lunse Terang arong asar pen jalinponsi rong isi pen kedamtang ningkan phokep pen non an setame aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Rongker karkli asai dengponlo. Rong rup hi-i arnam mate katiko katemang choklem chodam amo setame me-et mephun pen kechunpon lapji aphansi bangso asai mate ase arkliponlo. Lapen thu pini bangso ase karklipon along vomut vokan setame mesen pusi Lunse Terang arong asar Dhonsing Terang pen pherangke aphan nangpachinidun. Lo kadokave chingrumpet pen peningkan lethot setame nelitum pini Arkoi achiklo niphai pho arni si nelitum ta Rongker charlidunlo. Pen pini nelitum ladak cho-arkli chophejo vomut vokan kelongpon ateng, ketheklong ateng pulote vomut vokan ta mesen, parbi par-i akan si longpon. Pen nelitum aningkanvang asonsi ari aput kipi do. Ari aput kipi setame mesen. Lason thakthaksi Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Dholalangso Sarmen Rongphar arong along setame rong isi chingrumpet pen rong rup aphan keso ke-un-e pen chenglo hi-i arnam pen ningkan arjon kejok van kelongji aphan Rongker karkli asai dengponlo. Nelitum kethan pulote la rong keparlo pipi mar langroi langjeng thengpi thengphrang aphan anta thokponnai. Lason thaksi lake arnam aphan hirjume ba ningkan vangthap ningkan vangchor seta pute la nelitum rong seta maju maja arnam pen nangpabiprongji aphansi nelitum cho-aron. Aphansi nelitum aningkanvang ta klempon. Lason thakthaksi pining abangke karkli phujo amo abangke mesen, mane parbi par-i chidip chinap ave. Mane neli abangke pini ke-odun abangke la langve pulo, langve mane nelitum ke-irpon abangke apor bente barkha apor ke langthepi. Sitame ningkreng ahut lo pute langthep hakpo, la aroi ajeng ta lang avepo, longleng hang lap ta do. Lasi laso alangve abangke nelitum la chosok junsok ta ladak lo chinglu chingthi pen danglok, anparke kheti bati choklem ta. Laso alang pensi nelitum kheti bati choklem-i, lasi laphan ta isi aroi ajeng arnam than thili lo lata la, langve athan lasi nelitum. Chokihola pen Sanjay Kro, Langhin pen Sarpangring Dikathar, Karbi Anglong Live.